Цӕгат Ирыстоны ӕххуыс кӕнынц, амалхъомады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн. Уӕлдай ӕргом здахынц аграрон къабазы архайдмӕ. Уый тыххӕй хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн сӕ бон у грант райсын дӕр. Зӕгъӕм, Хетӕгкаты бинонтау 4 азы размӕ сын цы хца радтой, уыдон бахардз кодтой хъӕрмуат саразыныл. Ныр сӕ продукци уӕй кӕнынц ӕгас республикӕйы дӕр. Сӕ къухы цы бафтыд, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Турбонаддув тут, он и жару не пропускает, и когда холодно, и холод не пропускает, в принципе. Уӕлдӕфы температурӕ хъуамӕ уа 32 градусы онг. Уый тыххӕй ам ис сӕрмагонд хъармгӕнӕнтӕ. Хъӕрмуаты мигӕнӕнтӕ сты хӕдархайгӕ. Ам Хетӕгкаты Зӕринӕ ныр цыппӕрӕм аз зайын кӕны джитъритӕ. Сӕ сорт у Эстафета. Изначально начали работать с ними, и как-то мы уже привыкли. И нам легче уже с Эстафетой работать. Они дороговатые по сравнению с Машенькой, с другими огурцами, они чуть-чуть дороже, но они вкуснее. Хъӕрмуаты джитърийы бынтӕ минӕй фылдӕр ис. Рыгдзыд сӕ кӕнынц хъӕддаг мыдыбындзытӕ. Сасчытӕ сӕрмагондӕй уый тыххӕй балхӕнынц. Сӕ фӕрцы тыллӕг у 30% фылдӕр. Зайӕгойтӕ донхорыг кӕнын дӕр хъӕуы раст, ӕртахгай. Афтӕмӕй джитъритӕ зайдзысты афӕдзы дӕргъы. В день он может дать 40-50 килограмм. Бывает, он солнцезависимый. Бывает, если солнца нету, он может 25 килограмм дать. Бывает, пик может 90 килограмм дать. Но это пару дней только бывает. А так, в основном 40-50 килограмм стабильно, если солнце. Зӕринӕ йӕ тыллӕг ауӕй кӕны Дзӕуджыхъӕуы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй мӕймӕ бакусы 5 000 сомы бӕрц. Килограмм этого огурца, если начать с конца марта, наверное, ну, начинается со 160 рублей. Ну, сейчас, естественно, огурцы появились, он намного меньше, цена упала, где-то рублей 100. Хъӕрмуат саразын къухы бафтыд республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады гранты фӕрӕзты руаджы. Зӕринӕ йӕ райста 2010 азы. Нырма фӕнд кӕны иу хъӕрмуат саразын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Ирыстоны хабӕрттӕ.